Os ych chi'n riant neu'n ofalwr, byddwch chi'n ymwybodol o'r gwaith caled mae ysgol neu goleg i'ch plentyn wedi bod yn gwneud i gadw disgyblion, staff a phawb yn ein cymunedau addysg yn ddiogel. Ac rwy am ddweud diolch enfawr eto i'n holl staff ysgol ac addysg am eu hymdrechion aruthrol dros yr wythnosau diwetha. Ar hyn o bryd, ni'n gofyn i holl staff mewn ysgolion cynradd a staff a disgyblion mewn ysgolion uwchradd a cholegau i gymryd prawf llif ochrol ddwywaith yr wythnos. Mae dod o hyd i achosion asymptomatig newydd yn helpu i ni sicrhau nad yw achosion yn cael eu lledu i'n lleoliadau addysg. Gallai gadarnhau bydd y raglen frechu yn dechrau i blant 12 i 15 oed yr wythnos nesaf. Bydd disgyblion yn cael eu gwahodd i ganolfannau brechu ar ôl ysgol neu ar y penwythnos. Rwy hefyd yn falch erbyn diwedd yr wythnos nesaf bydd awdurdodau lleol yn dechrau derbyn monitorau CO2 ar gyfer ysgolion a cholegau. O ran hunan ynysu, y cyngor gwyddonol diweddaraf yw nad oes angen i bobl dan 19 hunan ynysu os ydyn nhw'n gyswllt agos gyda rhywun sydd wedi profi'n bositif. Rwy'n gwybod fod pobl ifanc mewn llai o beryg o'r niwed o'r feirws, a gwyddom hefyd, os oes gan rhywun yn eich cartref Covid, dim ond lleiafrif o bobl fydd yn ei dal. Rydym hefyd yn gwybod pa mor bwysig yw dysgu yn yr ysgol gyda ffrindiau i les plant a phobl ifanc. Byddwn ni'n parhau i fonitro'r sefyllfa, gwrando ar bryderon a dilyn y dystiolaeth wyddonol. Rwy'n gobeithio bod hyn yn ddefnyddiol a byddai'n parhau i'ch diweddaru chi gyda'r wybodaeth ddiweddaraf. Diolch yn fawr iawn.